Oh, hi. Tini le chung KYC update khemo ni application no se snunglai nai. Akhe bo KYC le tma phi hing khe English bai khe hing ou, Know Your Customer. Bo ma khemo khe nini bank wo nung ma khemo khe nini identity si yag naima, sasaoh no si yag nai ni baoh ye se. Tre being khau ye lamai ya ma khe ye ma khe mi. Nung KYC khe nai hing khe nini Aadhaar card de, voter ID de ri ye se ma khe nai. Abo bai link khe yag nai ni baoh ye. Phai di khe brekhe application soi yag nai nailaigra na. To the manager, State Bank of India. Ang bo State Bank hing ye soimo le keha bank ni mmung no ma soi mi se, nini Tripura Gramin Bank khe Tripura Gramin Bank hing ye soi di, Punjab National Bank khe Punjab National Bank hing ye soi di. Akhe bo tola wo khebu buktui yo ni branch nung ma soi nai, ang khe Kanchanpur branch hing ye soi ou. Nini kau wo Teliamura branch de, tre tre zaga gbangma nini buktui branch abo no nung soi di. Akhe bo tola wo khebu date soi yag nai, abo date nung joma rimo ma date, abo date no soi ye ri di. Akhe bo tola wo uchihha phaikhlai phi nai, tola wo soi yag phi nai, abo khe subject, nung kma ni baoh ye khe mi aro wo soi yag nai. Ang khe ro wo soi ye tong ha, Updation of KYC in the bank account. Bo khe KYC update khemo se. KYC skang wo khepaimo, uchihha khe yag nai nang mi, abo no update khe snam se. Akhe nung akhe pho soimai ou, Application for KYC update hing ye pho soimai ou. Akhe are ya khebu nung kta khe nai hing khebu, KYC jatra poila khe nai hing khebu, KYC in bank account hing ye soi yag nai. Akhe nung kau wo ration card wo KYC khe yag nai hing khebu, bodei khe soimai ou, KYC in ration card, bodei khe soimai ou. Akhe bo ni tola wo uchihha phaiphi nai, Respected sir ba madam, broi hing khebu madam soiphi nai, sir no khe chla hing khe ma soi nai. Akhe bo ni tola wo uchihha phaiphi nai, I would like to bring to your kind attention that I am, I am pai khe nini mmung soi yag nai, nini mmung kma aro wo soi di. Akhe abo paiphi khe, an account holder in your esteemed bank. Hing khe bo paiphi khe uchih comma ri ye abo branch, nung buktui branch ni, ang obo sahka wo Kanchanpur branch hing ye soimo, ang khe boro khe Kanchanpur branch hing ye ma soi nai. Nrao khe tma branch aro wo soi di. Bo hingmo khe, bodei khe sam se, ang nrao no siri yag naima ma khemo khe, aini mmung khe, akhe hangko, akhe account, ang bodei khe nrao ni thing yo snam, bo bank wo snam ou hing ye siri mi se. Hing khe, te soi yagmo khe naiphigra na. I want you to kindly update my KYC in my bank account. Bo hingmo khe, aini bank account no KYC update khe yag naima saingjam se hing ye soi mi. Akhe abo ni pai khe, all the mandatory documents along with duly filled KYC application attached with this application. Bo hingmo khe, nrao no KYC khe yag naima form pho uang khe ye tongnai, abo nrao fill up ma khe nai, abo fill up khe pai ye se bo application le pal khe uaising ye ri yag nai. Akhe boro wo soimo khe bodei khe soi mi se, all the mandatory documents, bo hingmo khe pa nangmo documents rao le bo KYC form ri yagmo aro fill up khe thing yo se ang pa uaising ye ripai ha, thephai ye pal khe ye bo application bai ripai ha hing ye sam se. Akhe abo ni tola wo nung soi di, my bank account details, boro khe nini bank account ni joto suh tongmo hing ye sirimo. Poila wo khe name, nini mmung soi di. Akhe account number, nini passbook wo account number tongnai, abo no bo account number hing thing yo soi di. Abo pai khe IFSC code, bo boro wo, abo pho passbook wo tong ou, nung nai ye soi di. Hing khe mobile number, mobile number khe nung abo bank account nung khusa thing yo buktui mobile ri, abo number no se ri di. Abo ni tola khe email ID, nini email khusamo, mobile wo khusamo, abo email no ri di. Abo ni tola khe ATM card number, nini ATM wo number tong ou, abo number no soi ye ri di. Akhe taoh khe bo tola wo uchih ha soiphi di. Therefore, bo therefore hingmo le kchama jang ching yo se raisa ye soi yag nai, jang baihching ching yo ta soi di. Ang poila school ni application soi thing yo ang jang baihching ching yo soi krodei, type khe krodei ong ha. Arpho boro wo ang nrao no ma siri phi ou, bo therefore hingmo pho kchama jang ching yo se raisa ye soi di. Phai di khe pore ye naigra na. Therefore, I request you to kindly act on this matter at the earliest possible. Bo hingmo khe, are ong mi, ang nrao no ma saing ja ou, nrao dai di do ye bo samung no khe yag nai ni baoh ye, hing ye sam se. I shall be always grateful to you for this act of your kindness. Bo hingmo khe, nrao jai khe ye samung khe ye rimo ni khe ye ang khakchang nai, hing ye sam se. Akhe uchih ha bo tola wo khe nung soi di, ang baihching bai khe yours sincerely hing ye soi ye, tola wo khe nini mmung soi di. Asuh khe kau kroi kha. Bo asuh no nrao nai ye tongmo ni baoh ye khakchang ha.